6 years, son of Pu Tongkhojam Haokip, Maujang Village, amaho se hi ahin tuni a eina bol lam lemsan ho chu. Masanga konin ipu le ipa teuvin nomtah in tua ichennau gam, ithinglhang gam uva nomtah in ana khosa uvin. Hiche jou, hiche chen lai u chun isopiu Meitei te Valley a cheng ho toh jol le tuna hung ki, jol le beina hung kijang uvin, iga cheng khom uvin. Hinla nikum May tha a konin ikiset khen uvin, lungkham tah ichan tauvin. Hinla kipa umtah khat chu ahile, tuni chana gollhang hahah tahtah, melhoi tahtah, lekha them tahtah, future bright tahtah nei ijat ham khat igam le nam huh dinga kipedoh jong u hi kipa umtah thil khat ahin, tunia hung khom ho jong hi ijat ham khat isopi li le nga thi jongle ijat tamtah i um nalai uvin, eiho jong lungneo louva pan ilah jing diu ti chu avel a tepna kahin nei hintin, amasan tua eimu lemsan ho, isopi ho jouse jana ipeuvin, abana a insung miteu jouse lunghempina thuthot inei uvin ahi. Tuhin candle lighting ibol masang uvin, candle hom ho chun hin hom jing uvin tin, 1 minute silence. Gal kipat a kona igam le nam a dinga ana thi ho jouse jabolna le janhi le tunia eina dalha ho se jabolna 1 minute silence ana nei utin, keiman hin pan ing katin, aban le akichai phat le keiman hin hetsah ing katin, chutokah chu 1 minute silence idinna mun cheh a mitsinga ilungthim sunga adalha insung mite uva dingin taona ana mang ute, kipan ute. Ole. Tun candle hom ho chun, candle hom uvin lang, langa hin abona ikhat nailouvin, langa hin KSO President pan langa khun candle hin hal in tin, chea kon chun ibona khat khat in la utin, achoi thei in choi utin, atung thei in tung utin. Chuchu hin tin, che hi isopi u ana che masa ho, gam le nam a dinga hinkho ape ho, ijabolna u ahin, amaho jong thase louva ana che masa ho, igeldoh nau, amaho jong thase lou tah in ana che uvin tin. Igeldoh nau bana, amaho sacrifice, appreciate ibol u. Amaho ijanau, salam ipehna ban uva, tunia ithilbol u hin, nam sunga gollhang khangthah, nu le pa, pi le pu, nam sunga dinga kiphal ngama kipedoh tamtah ihung um be diu jong tepna ikinei uvin, ikitilkhou nau jong hin tin. Fel ji dan hi. Kangvai pat kong le kan to kha ang kong pan pai pai. Ka student mai. Amel jong hoi. YouTube ga belau jong tu na mo du. YouTube a na live ha. Ave ta na. Tu ka bol pan. Janin to minute 3 ta. Tam sila 176. Comment. Pai me nang na lut. Kigol tau, kigol tau, line in. YouTube ga ve vo. Dimun amo bam tu tua. Tuni khoa hi, aneo ale din koima hin lunghemna kin, isopi ho, gam le nam a dinga hinkho ana pedoh, ana kiphal a, ahinkho chan ana pedoh ho, jana ipeh lai jing uvin, mipi henga tepna hin kinei nom chu ahile, amaho hetsahna chu ahile, amaho long hi, abon hin akiladoh thei nan pon, adang ho hi sepai koma um nalai ahin, kei postmortem dinga jing akipo ding ahin. Aban le in langa poh dan ding lamkai hon angaito jing uvin. in lang along u hung lhun tokah hi, ahithei chana nam mipi ten golnop jan dunga lasa le, ahilouleh golnop kipolkhom le ibol lou diuvin jong temna hung kinei e. Isei ma bang uva chu football tournament ho hi, aban le golnop jat jat, jan program, concert ti ho hi, isopi ho long kikoidoh tokah hi, ahithei chana bol lou diuvin avelin tep le hetsa ahiuve. Bol hai mong le. Tuni ngai hi Kuki nampin sopi ho thi jeh a hi, pona nei tah a, hitia KSO te panlahna jal a hung chelha ahi. Chongboi jong fel mama e. He tu na, tun lai ho dinga ka ding ni ko hin, a panai pan ke mom na wa tau nai man tu o. Ba le, ba. Miten phetsa nol bang. Ka bol thei e, ka mo koi koi di la. Kaya lamkai ho jong hin, tuni khoa molem sa ho. Bo nan nan ei ta, boi sa sa ong bai. Bro, hapan ko na. Live e, tu tu na. Kali mo na. Ga bet ta tun. Fel vale. Comment na tam na lom lom na. Live na bol ha. Mi tam mama jengin, ginchat sangin. Ai, kulang so so mang lom e. Comment na tam na lom lom. Enge, enge bai. Wow, na hoi thei ta ve. Ga kive bo, ka channel subscribe bol bol in tu to ni kimu pai thei. Dai ja cha de ong i gam sunga. Wow. Chulai hi i gam sung uva dinga mun poimo tah khat, Wall of Remembrance tia min vo ahin, tuni khoa Jiribam langa i sopi ho, genthei hesoh puma, kal le mao puma, meilhon a i thapi ho pohnatna jal a tuni khoa hi KSO te tohgonna noiya hitabanga hi mipin, mipi aja aja kikhom man ahin, emergency tah in bol u hijongle, kipa umin, khangthah te ho jong mi tamtah hung uvin. Tuni khoa hi athah beh a kitilmeh uva, kitilkhou diu anom e. Bye. Mai tang, mai tang. Kinei chai doh ta, kiti pan nailou. Kilom thei tauve. Nga hoi tah tah hung um uve. Mai ga khosa te. Pohnatna nei tah hung ahi, sopinu jong. Jiri langa thi ho jeh a. Namu uvem, lai a i sopi ho thilong. Tunia katangval teu, imolin chan teu, a insung mi teu ahi a Lalpa. Amaho le lungke lou a, Lalpa, kadam uva dinga, kamakho ding gelna, hitia hi ahin kona pi kui ti, hung gel kha thei uva, nangma koma lunglutna kanei jo thei ding, ama te puisa ding, amau pui ding le kong ngen kit e. Kagen val ma le ngaidam in la, kagen kha kong chal le tamtah in malsom sah ding lo ching chu Nazareth Christa Jesu min in kangen e. Amen. Taona eimanpi u, Pu chunga kipa thu isei uvin. Tuni nikho hin la emergency a thil ibol u ahi jeh in, lasa iho akigong man poi, lasa ding kigong man poi, ipi le tu hin nam la khat ibonchauvin ana ngaikhom Tun ga kive no, YouTube ma. Thucheng ho lunggel teng ana ngaikhom utin, ala chu ahile, Haopa Silou Jengun, ZRP ho ten asah chu ana ngaikhom ute. Hiche la ngai chu hin, assistant body member jouse, step by step, lampi zalen kol mi hung sung moi. Amen, amen. Ana le o. Ten kikap do neo ho ye. Live streaming bol mai na. Bye bye. Time bol sau na. Yes, okay. Jao. Kumpi na ko to ya la. Tara to. Kumpi ma ke jao. Risk ka bol sa jing ka. Alo ki se ko ma na na. Bai ka bol to ka hi mel. Kalina, layong. Thaolha silou jeh un limsa ka gol ngaite. Na thisan un thu hin sei hen. Na lungdamsan thu hin sei hen. Mona neilou thisan long hi chung Pathen in lai hin tang hen. Nampi zalen koni hung suhloi hen. Ti chu tuni i la, i lau thucheng khat ahi in. Tuhin phat achaina lam ana mano tau hitin. Kipa thuseina phat Pu DJ Haokip, General Secretary, KSO Churachandpur, phat ana pe tau hite. Kibe bo, kibe bo. Hoi na bam, kibe bo. Ngailut umtah nam mipite ho jouse. Tuni lha hin kipa thu sei dingin nei mu hiuvin lang. Tuni lha hin kiloikhom, lungkhomkhom nau ajeh pen chun i he tauvin. Tuni hin i sopiu sanggamte ho adeh in kum 18 kum 17 jong um uvin. Mipa ahilou le gollhang nalai, angai tah toh kikhen a, nam makho ding gel a, apan lah nau hi, lungin hoisel in gel kit uvin e ti hi avel in kahin seipeh nom kit uvin. Kum 17, kum 18, i sopi pau hi, nangho banga college kai nom ding ahin, nangho tobanga hinkho mang nom ding ahin, hinlah tunia, nam a dinga hinkho hin chan hi, athisan in thu in sei teitei ne ti. I sempau Pathen le nangho jouse manga kahin sei hen lang. Tuni nikho hin, Kuki CSO kiloikhomna leader ho hi akibeidong ji het tan. Ipi hi, hoilang hi phut masat na, hoilang hi buipi masat dem ti jingcha jong kingaito man lou ahilou le kingaito thei lou khop in i galmiteu hi government ahiuvin. Tuni hin i chennau India mi le sa ihinau le India mi le sa hina British sorkar in douna ho jong kiseipoh talouvin, i phatnau, i hoinau seipoh talouvin, anti-Indian ahilou le min jat chom chom i hung kitek tauvin. Ahinla i makho diu jong hi abing jing nalai e ti hi. Hinla tunin Kuki chate toh Meitei kitite hi kinungchen khom talou ding e ti hi. Nangho jouse masang le Pathen mina hangsan tah kahin sei hinte. Chule thu in athi i sopiu amolem tasa 200, 100 val mi jat pi thu thisan hi thona kile lou ding ahin. Tuni hin, hin gel tama leu chun, lamkai ho hin ima jouse het ding, lamkai ho hin ima jouse bol thei ding tin eina gel khau hin atiuvin. Jan le imumu hela, iji icha ahilou le iloi ipai ho donlou hela, ichanga kingaito khu a. Okay. Sorry. Imet hin don na jong tam hi. Ai lai lung neo lou diu hi. Adih in tunia molem ho hi tah chapa, Kuki chapa dihtah ahiuvin. Jana sangtah ipeuvin. Hitabang hin mun chom chom a, hitabang inam volunteer ho, inam a dinga kipedoh ho ahung bei teng jongle, candle lightning cha gabol jong hi ahahsa mama jengin, hinla tunin KSO Churachandpur in geu chau tah le lhasam tah kahin gon nauva, nam ngailu mi hijat jong ma le tunia hi KSO in Seibe leng kei hi, phem thusei them jong kahi poi. Hinla, hiche pohnatna pau hi Pathen in thona kisah lou ding ahin. Meitei kiti le Kuki kiti chengkhom talou ding ahin. Phat khat laiya Naga ten, Naga kikhun le, bang a de ti thei uva le, tunia hi Kuki hi, Kuki te gam a Meitei lunglut talou ding ti hi, ihet diu hin tin, hiche tabang ahi jeh chun, inam lamkai hon agon, atoh gon, ahilou le thil dang dang a separate administration itiu hi ngailam cha um ahitai ti toh chun, lunglhadai hi pou tin, nute frontline a, sun le jan a um ho jong ahin, ahile adang, adia hi metal pua VP ho ahin, lunglen jing utin, pang tua sanga hi hatah a pan ilah diu ahi. Naoso nat hi hung kipan go pan ahi nalai e, ti toh hin kaga sei in tin, chena dol a vote of thanks sappao in kati in, hung khom ho jouse chunga kipa thu seina sei ding hijongle, neokhat hung emotional kha in, neokhat mi hethem in lang, hinlah Pathen in tun hung kalsong ho jouse nabon uvin phatthei naboh u hen lang, KSO le Kuki nampi min in kajanau naboncha chunga kahin hoi nahi, kakipah e. Mi atam mama jenge, ginchat sangin. Emergency tah hung kigong ahin, ahinla. Tah chapa ho mama. I program u chu hichan chu ahitan, moltah a kibolnau, lunghelounau le ama um e ti vai jongle kingaidam utin, jana dingin hichan chu ahitai, chomchen in, chomchen in jao hite. Tua phat hung kichai pai ahitan. Chomcha khat althen a kakimanchah tan ahi. Thusei doh jouse mang thei talou ti ahi. Jeh in, thusei lasa i kichih thei lou uva, makua i kipalna thei diu, adehset a VP ho kipalna thei ding, ahilouleh achom chom a nam lamkai ho boina thei ding, chu jong hi eihon jong i chihnau, i thepnau, i lunggel u, i ngaito nau hi, chamna ana gel jep utin, tuni nikho social media jahdan ana kijil beu hitin, chutah jongle Facebook, WhatsApp ho sang hin jong Twitter lang hi tua X ti tauvin, hiche pa hi half a kal leng han jong chu KSO langa kona request kan bol nom hinte, kakipah e. Hello. Volunteer ho kan hi sa man. Ka pat ka. Na pat. Ong kile le a to. Na pat, na pat. Yes, me jong le. Na ki pat ta very na. Ka long koi theng na. Kan kap na ka be. Hai, sir pa. Mangpha tauvo, mipi ho. Damsel tauvin na. Okay, no, naote ni khat vei. Ka channel na ve hon to, na lim hon na mu. Apa? Comment sang apa lo? Okay, kayo beto, okay. Khatvei nia YouTube a nan seipen chu nahet diu ham, gamdang a missionary sol sol sangin na. Hiche naseipen chu, tuchung keihon kabolna uva hi, houlim man, an bol uve. Kihou na dinga na, hou. Yes, au ham. Ha? Yes, au ham. Hita hi, beigol keiho chun, Gangte pao a beigol kati tia na, September na. Hiche a last day ni le na. Missionary hi gamdang a sol sangin eilah a sol apha joi tia na. Kihouna nei ding tia an bol. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, mipite ho, henga vela, ahilouleh, ajou a phon dinga lomtah kana phon lou kha, tuni jana sound kilomtah a eitudoh peh u, Pu Boijang chunga avelin kipa thu isei uve. Amen. Amen. Hesa ma bang uvin gam le nam a dinga, atolu geiya pang jing hi, Ama hi pachat um tah ahin, malama jong hitia hi kin le dong hoa jong manchah thei dingin um jing tan tin, ama hung vangphat peh tante ti chu i deisah nau i phongdoh uve. Ka kipah e. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Atam. Tuni khoina. Sopiu mi li mi nga ho chunga ipi ngaidam nei em, ngai ho kasei te. Ken jong. Pu na tan thu. Amasapen a thu kasei nom in na, kei imacha hi hijongle. Lungset a gamdang a um ho, ka nam gollhang te ho, lungset a langa hung doh ve te na. Ji langa um ho jong a, ho um ve ni ho hi langa. Eiho lam kala eiho, i tam vang uvin, ji langa hol ho min na. Ken ka lungset dan chu tunia ka ja dan a toh ba le ji langa hol ho min, Meitei te ja khat val hung kibol ve ti ve, amo tham ja khat um ve. Tunia hi eiho taona, i umna mun chiva taona i man diu bol thei thei bol u hi eiho jong na. Chutah le, ji langa hong ha bin lang ha u.